Ciao a tutti ragazzi, oggi siamo qua perchè andremo a fare il loro speciale Mille iscritti con tre ospiti speciali, salutate Ciao Quindi iniziamo subito facendo ovviamente dieci spin E chi li inizia a fa? Sono maso Sono maso, vai Clicca bene però No Vabbè Guardiamo che c'è Si è cliccato ma va Che bello, sbocco Poi Lui Infatti, sforto sfortuna Ok, ce l'è di fuoco No, insomma Scherzetto Era di fuoco Poi Oh Scherzetto No Porti sfiga Porti sfiga No mi guarda Scherzetto Non si può giocare con te Scherzetto Ma perchè Ma porti sfiga Prendere provvedimenti Anch'io Oh ma Si non si può giocare Vai si Zera banana Oh E' doppione però E allora tu sei forte Grande Dopopoga Leone, sento, non mi serviva Questo che è, squeal game Dopopoga Fatto male Un momento però Non mi devi Ficchie La battuta Lani Quando fai le sfinate Devi dire Infatti Ora Dai Ma si vede che non ha No porti sfiga Si vede No porti sfiga Ok ragazzi Ok ragazzi ora Dieci spinate a parte di Morgan Spina Cutaia Vai Ah questa è l'idea Le hai dedicato Cutaia Tanto lui non guarda i miei video Quindi ci sta Allora Epica doppione Poi Dai raga non ti date schiaffi Due Un'altra epica No Dai faccia miserie Oh No Raga di pochissimo Di poco Di poco Ci può stare Ora Uno schifo ancora Però se escono tutte epiche meglio Così alla fine esce la speciale di solito Sì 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 No popo No ma come Tutti zitti Tutti zitti Una speciale di tutti zitti Ma che non importa a me se trovi te la speciale Raga Scrivete tipo Tommaso cattivo Ma che me ne credo Ah sta Tommaso Io mi aspettavo Tipo Vabbè Almeno nuova speciale Gigi Ora Babbo e Natale Non mi serviva Però ok Il cusaglio funziona Poi Epiche Ok uno schifo ancora Scusa Poi Uno schifo ancora Normalissimo E Gigi Ok ragazzi Andiamo a mettere la nuova speciale Che non mi piace tantissimo E ora Metti 10 Vai Dai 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 È ora È il ritardo Ma No Vabbè con tutte le speciali che ci andavano vicine Era normale trovarla Poi Questo Boh Sempre questo qua Poi Ma Oh Questa ce l'avevo Ma te ce l'hai Super Gal Eh sì Super Gal Non c'ho quella femmina Ah Gal No Quella femmina No No Scheletrino content Poi Lo schifo più di totale Lo scienziato Che non è nemmeno professionista Poi Il diavolo Io non so il nome di manco una schiena Blue demon era quello Davvero Ma non ci credo Se si trovava da pieni si impazziva Poi Schifo ancora Dai un'altra speciale ci uscirà Ma come Ma come un'altra speciale Quanto ne vuoi Oh Tutte vicine mi escono Me ne uscirà un'altra Ah no Guarda Vedi vicinissimo Oh Guarda ora Ah no Ok ragazzi Ora io ho dieci spin Clicca Vai dai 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 Oh io fortuna No E' proprio vicino Vedi Potrebbe uscire una speciale dopo Potrebbe uscire Non vorrei dire nulla Sì Non vorrei dire nulla Invece sì Poi Qua Che schifo Sempre questa Se ora ci riesce lo scienziato Sennò siamo sfortunati Questo è lo scienziato Oh ecco Supergall Era da quella Giusto Che a me non piace Non manca a me E' meglio Supergall Poi il T-Rexino Vedi Questo lo so il nome T-Rex si chiama Scheletro rosso Non ce l'avevo E che Non c'ho tutto Perché c'ho tutto Non c'ho tutto Mi mancano le skin di Halloween E basta Penso Però le skin di Halloween Come le trovo le skin di Halloween Poi Oh questo Ti ricordi Era l'ultima epica Che mi mancava prima Poi Che è lui Boh E basta Vai ora Tre spinnate Morgan Spinna Vai spinna Cutaglia Cutaglia Ha ragione Ha ragione Ehm Non schifo Vabbè Normalissimo Normalissimo Qual è la skin di Sparks Poi Ancora il diavolo Blue Devil Io lo chiamo diavolo No Non chiamo Parliamo italianen Perché quando l'ho usato E poi Chi ha questo anizio Vabbè Vabbè ragazzi Un altro tre spin Eh vabbè Non l'ha detto Non l'ha detto Cutaglia mi sono 15 Una Uh No Dai un'altra Le ne troveremo Un life Magari Sarà più bello Ma non si vede Neanche quella E dai Che sfiga Ok ragazzi Un altro tre spin Clicca Clicca Cutaglia power Grande Porterà fortuna Fortuna Porta Sì Grande Grande Ehi porti fortuna Oh No Ma non ci credo Let's go Let's go Porta fortuna Cutaglia power Spinno io Dai dovevi portare fortuna Dai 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 Se non mi devi una speciale Mi arrabbio Non siamo più amici Vai Un pinguino Dai via da casa mia Vai via Ok ragazzi Lo speciale di 1000 iscritti È finito qua Quindi noi vi saluto Ciao Ciao